Arkadaşlar merhaba. Sizlerle birlikte Hintli çamaşır makinemizi yapıyoruz. Göstereceğim. Böyle. Böyle. Önce içini açalım. Sonra da burasını açalım. Ne oldu akşam? Necla ile Ayşe gelince öyle çok üzüldüm vallahi. Ay aman sus. Önce çamaşırları Vallahi ne koyalım. sen sonra ben söyleyeyim. Önce çamaşırlarımızı Bir koyalım. de koştu deme. Ben sana bunu göstermeye geldim. O ne? Seninki dinlemez değil mi? Dur bir bakayım ne yap. Tamam. Başka bir şey daha var. Onu Alo, alacağım. Tuncay Mimarlık mı? İyi günler. Ben Sanat Galerisi'nden arıyorum. Hande Hanım'a bir şey gönderecektim de mail adresini rica edebilir miyim? Teşekkür ederim, iyi günler. Bu da boncuk deterjanı. Sonra deterjan suyu, deterjan. Bak Allah aşkına Evet. şuna. İçine koyacağız. Dökülecek. Dökülecek. Önce böyle yapmamız gerekiyor. Çok kıymetli Nehir Hanımefendi. Sizi hem bir komşu hem de seçkin bir kişilik olarak her zaman takdir ediyor ve hayranlık duyuyorum. Cüretimi mazur görürseniz naçizane mektubumda sevgimi de ifade etmek istiyorum. Eğer deste izdivaç teklif önerimi kabul buyurursanız sizi ömür boyu mutlu edeceğime inanıyorum. Saygılar, hürmetler, kucak dolusu sevgiler. Kulunuz Ahmet. Hay Allah iyiliğini versin. Hiç güleceğim yok daha ya. Ay, resmen evlenme teklif ediyor adam sana. Gülme. Canım bekler bu şimdi. Ben dışarı çıkacağım biraz. Ne oluyor burada? Ne olacak öyle sohbet ediyoruz. Bir şey değil canım, yemek tarifi. Bir iki defne yaprağı koyarsan lezzet katıyormuş. Ha. Boşuna kıvralma, hiç merak etmiyorum. Acelem var, çıkacağım. İyi tamam. Ne diyorsun? Evlenme teklifini kabul edecek misin? Şu çıksın da öyle konuşalım. Günaydın. Günaydın. Yolculuk mu var? Hayır. Bana bir daha yolla. Aç interneti, ilanlara bakmaya başla. Kiralık mı? Kiralık, satılık, eşyalı temiz bir şey olsun da nasıl olursa olsun. Tamam. İçeride misafirimiz var. Ali Rıza Bey. Merhaba. Hoş geldin. Haberin olsaydı daha erken gelirdim. Çok bekletmedim inşallah. Çok sayılmaz. Ne içersin? Bir şey istedim. Teşekkür ederim. Ürünlerin buluşmasıyla ilgili konuşmak için. Tabii konuşalım. Dosyayı da alalım önümüze. Duruşmada en önemli şey duruş. Ne öyle dik kafalı görüneceksin, ne de mazlum boyun bükeceksin. Biraz efendi poz ver. Biraz açıklığı ama. Hakimin kanaati önemli. Evet, tabii. Ben konuşurken arkasına bakma. Affedersin. Bu öpecek olan dört parması değil mi? Geçenekli de kendi bitti abi. Sana kadar var. Başın bak Atır. Yine tımar etmeyeyim seni. Bu saate kadar yüzünü harcadı ya günlerde. Bana bak onu konuş. Konuşmazsan ne olur? Ağzını vermişsin şuna ne olacağını. Vermiyorum otur. Oldu.
İnşallah. Hele bir çıkalım mı? Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yok, hayır. Ay. Siz her şeyi yazmışsınız zaten. Bozun avukatı nasıl bir sorun yapacak? İlk cihazı almayı bekliyorum açıkçası. Sonunda cezasını kurtuldu. Sizinle konuşmak istediğim başka bir konu daha var. Anladığım kadarıyla şu gün ailevi meseleleriniz var. Maalesef. Boşanmaya karar verdim. Yapacak bir şey yok. Böylesi herkes için daha iyi olacak. Herkes diye kastettiklerimizden bir eylemse daha da çok üzülürüm. Evlenme ilgisi yok. Kesinlikle. Açık konuşacağım sizinle. Evet. Ben Leyla'dan çok etkilendim. Çok hoşlandım. Onlara söylemeye de cesaret ettim. Ben sadece bilmesini istedim. Çok hassas bir durumda olduğunu biliyorum. Leyla'nın kafası karışık. O tavrını çok açık belirtti. Aranızda bir şey olamayacağını söyledi. Benim evliliğim çok öncelikle imzaladı. Bu kararı almamda Leyla'nın hiç ilgisi yok. O bu olayın tamamen dışında. Bundan sonra da aile olacak canım. Buna izin vermeyeceğim. Vallahi çok mahcup oldum seni. Ben aslında kalkıp gitmezdim. Ben ödeme için aradım sizi. 1-2 güne kadar para elinizde olsun. Öyle mi? Yok. Haftaya olmaz da cumartesi gelirim. Tabii canım. Kazanırken Eylül'de kaybedecek açmak olur mu? Gelirim. Siz de mi toplanacağız? Olur tabii. O güne kadar konuşuruz yine. Tamam. Tamam, görüşürüz. Hoşçakalın. Hadi. Yemeğe inmiyor musun? Küçük bir işim var. Dışarı çıkacağım zaten. Necla, derginin prova baskısı hazır. Görmek ister misin? Ver bakayım.